saudara yang kekasih dalam Tuhan, sidang perkabungan, itulah firman Tuhan yang sudah kita dengarkan bersama selaku penguatan, penghiburan bagi kita semua, rumpun keluarga, juga bagi kita semua yang hadir pada pelataran duka cita ini. Baik, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, kita masuk dalam acara berikutnya, yaitu penyerahan tanda ba'wai mata. Yang pertama dari Dasawisma Edelweiss Katapi. Katapi siapa nih? Ya. Yang kedua, dari Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja, PKBGT, Jemaat Rante Pasilo, diserahkan secara berturut-turut. Penyerahan tanda ba'wai mata lu jomai Karoan Ambe' Kenteran PKBGT Gereja Toraja Jemaat Rante Pasilo, la nasorong sang ayata. Kesempatan yang diberikan, mewakili seluruh anggota PKBGT Jemaat Rante Pasilo, kami menyampaikan berduka cita atas meninggalnya orang tua Kakak Randy, adalah salah satu anggota PKBGT di Jemaat Rante Pasilo. Tapi itulah karena kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Dan kami menyampaikan berduka cita karena salah satu anggota PKBGT kami berkurang. Jadi, kepada saudara kami yang tinggal bersama dengan orang tua, inilah tanda kebersamaan kami dari kaum bapak-bapak Jemaat Rante Pasilo. Dan kepada Lingkana acara sitarru'na iamotu baingan kada mali', sangpatikana bisara lu jomai to ma'rapu, tu mangka naturo ta'ba te mai keluarga sola nasangi, iamotu kiporannunna Bapak Yurinus Tangkelangi, ba'tu biasa kitambai kaboro' Bapak Nabirian, attu kisorongan. Kurre sumanga' te waktu tu nasorong tontonno rasara lako kami keluarga besar, la umparampo kada mali'ki, ullendui sangbuku kada sangpatikanna bisara, sitetena te sara dipemarassan lan te attu totemo, sama tingayo mala'bi'ta massola nasang, kukua mekatabe'na lako olo mala'bi'na majelis gereja, inde Jemaat Rante Pasilo, Bapak Pendeta, Penatua, na diaken. Sia mekatabe'na lako to diparannunna lan te tondok, to parange, to ronambe', to ronindo', sia butunna jomai simisa-misa inan. Mekatabe'na lako to ma'parenta, sia mekatabe'na lako kita mintu' massola nasang, to matuangku sia siulu', tu marassan lan te inan kamadusenan lan pa'kabarusan lan te attu totemo. Bendanai lan tingayo mala'bi'ta massola nasang, ianna ditiro sanga tae'mo la mekutana tu to matuangku sia siulu'. Apa muinna susito, la kupokada sidi', pa iate aku te to tang paupu' na massalu nene'. Ianna den sala dako' to, disiattu to parengnge', tau-tau danan kakangku Yakob Ramba Tangke Langi'. Dako' patona ia pemarurui ke denni tu sala. Saba' terus terang te, tae' kumopu' bang jo malamma-lamma na kipassalu nene'. Iyo, jadi tapahangi kasiulanganta lan te kita massola nasang, kuyakini te kita rampo situlak Bapa' Pakatana lako kami rapu masussa, to sanggarotto nasangki'. Apa buinna susi to, na la dipokada-kada kumua, iate lalonta Marten Tangke Langi', umbane bu'tu. Jadi, tae'ra nala kalando bang la kunen salui. Jadi iatu Puang Tangke Langi', lo' mai Buasan. Sibali Lai' Butua dadi tu Laso Tangke Langi'. Sibali Bati' Lumanto do mai Sallebayu. Jadi iate kamu keluarga besar, ia to Sallebayu duka kia. Dadi tu tau tallu, iamo tu Possodi, Ambe' Lado, na Mangesa. Iate Possodi torro sambai tongkonan kendenan, tongkonanta sola nasang. Dadi to karua. Apa ia manna tu la kupokada lan te, iamo tu Indo' Keppe, iamo nene'na te mai. Iatu kami Sapong Salama'. Jadi iko te ambe'na Laso Arung panakangku ko. Saba' iate lalongta Marten Tangke Langi' sisampukan to mai. Iyo, jadi iate kita Bati' Tangke Langi' sebenarnya pesampu padang duka kia. Cuma biasa kadang hilang mo te mai marga Tangke Langi', ke umpamanya iatu baine, ia marga Tangke Langi'. Male sibali muane tania marga Tangke Langi', ko tane me tu marga Tangke Langi' ia to. Iyo. Jadi, andi' tala susi mai Batak. Ianna to Batak ia naporai ke muane nasang itu anakna. Karena laki-laki di keturunan suku Batak adalah generasi penerus di dalam marganya. Jadi sanganna nasang ia muane disanganni. Ianna kita inde Toraya bisa duka bangsia jala sanganna indo'ta, jala sanganna ambe'ta. Iyo, jadi kusanga la susi moto tu simpuna, dengki tu la mamali la untandai te mai sola nene', budaki tu tomatuangku sia siulu', tu untandai te sola nene'. Kupokadang maningna, to parengnge', to tondanan, sia natandai duka sa ne Laso kendenan te mai, biasa di, iari kuderangi te mai. Apa tae' kumangoki den, jadi iamo to kupusa'bangki massalu nene' tau. Kadang ianna massalu nene' tau miring-miring mo kusidi to saba' tae' kutandai. Tapi ia lako te mudah-mudahan na den pada panjang umur sola nasang, nasang apa bang di pelari sola nene'. Iyo, jadi na susi mo to tu torrona sola nene', andi' na den sikatauan sola nasang. Paralluki sikamburuan, andi' tasilempangan lako lalan. Den kurangi tu rupana Pak Pendeta kumua, iate kita torro tolino, to mentirura riki lan te lino. Tapahangi to andinna ia bang te mai kamawatanganta la dipapea samintu-mintuna jolo kaleta. Ingat, to mentirurangki, napakada pesuanna, iamatu Bapak Pendeta inde jemaat Ranti Pasilo. Iyo, jadi lako kamu, lako kita semua, keluarga besar Puang Tangkelangi, paralluki tu la tontong site lima, sideken lengo-lengo, la ullolangan te katuoan, tu tapemarassan sala ditingayo lako te. Naurungan manda'ki salipapangki lan keluarga sola nasang. Jadi, Tang la malambemora te kada la kupokada, sitetena te allo pa'kaburusan, tu dinai pasule lako tampa rapa'na te tomatuanta ba'tu siulu'ta Lalong Marten Tangkalan. Iamo pole to dari keluarga besar Tangkalangi, secara khusus inde Raso, kikua sola nasang muinna mapittik tu pudukki la umparampo kada kurre sumanga', apa nala susi dukamo ia to nang disamben, na den kuikuti kombongan ada' Aman dao Rantelemo, na dikua ia ma'kada kumua ko nala parallu ia dipakada tu kada kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua. La lanki kamasannangan, la lanki kamasussan, nato nasang ia Puang to. Iamo pole to kikua, iate pirang-pirang allo tadenno'ko massola nasang masara', rampokomi pakatanakanni tulak lan kapassambayangan lan ma'pakatana, ullendui te mai mintu'-mintu'na pa'tangngaran buangan kada, ondongraka te mai dipatingona tama te sara' tu tau laimo, sia tapemarassanpa lan te attu totemo. Iamo pole to kikua, mulai ga'tu angin dipudukna te siulu'ki, ambe'ki, nene'ki, nang tontong kirasakan te mai pa'tunduan tu bu'tu dio mai pihak gereja, to ma'parenta, turuan ambe', turuan indo', sia adi-adingku to mangura lan te tondok. Ondongpa tonna pasue-pasuena te tomatuangki siulu'ki, dipokadamo nina', kumua iatu natuorapa muintu manda' lan kapatongananna. Iamira tonna tang pa'belamo na tae'mo namale rokko gereja. Iamo pole to ullendui keluarga besar. Kikua kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Tu mangka nala katanan, mulai ga'tu angin dipudukna te tomatuangki, ambe'ki, nene'ki, balingki, nang tontong kirasakan kumua, iatu kita sola nasang tae' dibela untampekanni. Iamo pole to kikua kurre sumanga', pertama kipatingo lako olo mala'bi'na majelis gereja Jemaat Rante Basilo, tu tang mekataka, tang mekaboyo, Bapak Pendeta, Penatua Diaken, unnangkaran pa'kamaya, pa'pakatana lan te sara' iate. Sia tontong duka bang pangandoanni, tonna iate tomatuangki pasue-pasuena dikokenna la malapu'pa, budapa tu dadi sipa'kada-kadai la diangkaran sola nasang apa sule ditemanda tu kada nina kumua, iate kita pa nampa mala'bi'na Puang Matua, to mentirurangki lan te kuli'na padang. Kurre sumanga' lako to ma'parenta sia pihak keamanan, tu umpa'bengan waktu saising, naurungan iate sara' iate dipogaukan susitu mangkamo tapemarassan, tau lai sola nasang sia tapemarassan lan te attu totemo. Kurre sumanga' lako pa'rannuanan lan te tondok, lako to parengnge', lako to ronnambe' to ronnindo', tu tontong pa'bengan pa'tangngaran malonganna, sia mintu'-mintu'na te mai apa tu la dipogaukan sitetena te sara' pura dipogau' sia lako te attu totemo. Sia lako adi-adingku to mangura, tu tang metaka duka tang mekaboyo, nangkaran te pengkarangan tu nangkaranna. Na ia kutiroi te sara' iate, natongan tu kada nene', kumua Nang nina pennanina, nang disedan sarongmo ia, ditoke' tambane bakamo ia. Kumua, ianna den la masannang sola nasang, la masannangki', ianna den la masussa, masussaki' sola nasang. Nakirasakan tu keluarga inde te, kumua tae' mibela untampekanni lan te kamasussangki, untingayoi te sara', la mangapakanni sola nasang te mai keluarga, ondong lako te mai anak diparilassak. La mangapai, ke tae'komi dio mai gereja, to ma'parenta, to uran ambe', to uran indo', to mangura sakkita sola nasang. Tu rampo simanan-mananni, siangkara-angkaran te pengkarangan. Susi duka to, kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang. Te mai apa tapatingayo tama te sara' iate. Ullelli pa'kamayan, pa'tangngaran, ondong raka te tabanna sola nasang. Iamoto kikua mitirokanni, mindarakanni massola nasang. Buda te mai kakurangangki, kamalammangki. Apa misa' kada kipamawatang massola nasang kumua, tontongkanni nasaladan to mesorong tama lino. Iamo pole to, kikua mintu'na katanan mangka tapatama te sara' iate, ullendui gereja, to ma'parenta tondok, sia kita sola nasang, kikua tang la pa'belakanni massola nasang. La umpabakkanni lako kale simisa-misata tu mintu'na to. Apa kikua, nala kada turu' sola nasang kikua, mintu'na to, la kisorong langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Anna Puang tontong tiro nalesoi lako kale simisa-misata tu mintu'na apa tu mangka tangkaran lan te sara' iate. Jadi, susi duka to, kikanassa sola nasang keluarga. Kumua pirang-pirang alloki ten tongkonni te tomatuangki, siulu'ki, balingki, nene'ki. Kikua bati' to tang palambi'kan massola nasang. Buda te mai kakurangan, katang palambiran lako batang kaleta simisa-misa. Apa kikua keluarga to ma'rapu kikua, mintu'na to, tang la kianggaira, tang la kitungkanna lako kale simisa-misata. Sangadinna iamo palambi'ki massola nasang to. Sia kikanassai sola nasang kumua, iate kita rampo tongkon, rampo bapa' pakatana, nangkaran pa'kamaya, to maluangan nasang batengmi, to masindung karangan pa'inaanmi. Madona mirantei, mayongna mibumbu, na marante, anta tontong rapa' sola nasang, ullolanganni te mai katuoan. Sa'mapa nasorong to tumampata lako kale simisa-misata massola nasang. Kusanga tang la malambe te kada, ullendui keluarga besar Puang Tangke Langi', secara khusus inde tongkonan Raso kikua, mintu'na tu tapatingo kutolepa, tangki bela pakkanni lako tingayo mala'bi'ta massola nasang. Sangadinna kikua la tontong kisorong langngan olo mala'bi'na Puang Matua, anna Puang tontong tiro malesoi tama katuoanta massola nasang. Anta tontong matoto' situe manda' nala kada turu', ullolangan te mai katuoan dao te lili'na padang, samapa nasorong to mesorong tama lino lako kita massola nasang. Kusanga susimoto sangbuku kada, sangpatikanna bisara ullendui keluarga besar. Nakukua, aku te to tang biasa na te membuang kada-kada, den bangi mane te kadangku, kilengko pamisakan, naurungan tang mangina malongangki sola nasang. Apa kukua, inde nai massosora ringnge mangngore tanda tinaran lako kita mintu' massola nasang. Na kutampakki akhirnya atas nama keluarga besar Puang Tangkalangi, keluarga Tongkonan Raso, mengucapkan selamat Hari Raya Natal 25 Desember 2025 dan selamat menyongsong tahun baru di 1 Januari 2026. Semoga Natal tahun ini, tema Natal tahun ini, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga, itu menjadi bagian bagi kita masing-masing yang hadir pada saat ini. Kurre sumanga'. Iya, lako kita mintu' sola nasang tu matuangku sia siulu' dipakaboro' lan Puang Yesu. Susi matua tu bainan kada sangbuku sangpatikanna bisara lu jomai to ma'rapu. Tu mangka nabainan tama la'tang tama sola nasang na lako olo mala'bi' na kikua kurre sumanga' na tontong passakkena Puang, ussisolangkomi lan te mintu'na lingkana katuoan. Na totemo tamaki' tonnoran acara sitarru'na jamuan kasih. Oh, PKK umpamara nakua. Oh, la susi te ianna sadiamo, pasakka'mi mai dolo, dako' pa namane sambayangi. Ya. Apa kapangasatu ri te 3 mini'. Iyo, kurre sumanga' lako pemandu acara. Tu pa'benna tu pa beta' marakula mekatabe, nangkamo na ia bangmo kusolei kakangku Bapak Yorinus Tangkelangi ba'tu petamba maliki kikua Papana Brian. Secara pemerintah te, tae' pa Lembang pa, tangiana wakili misa' Lembang. Wakilina secara khusus inde dusun Katapi. La wakkele'na torroan ambe' lan te tondok, torroan indo' sia torro kuporanno. Bunga'na tu la kuparampo, kikua io mai to ma'parenta, pa aku te, muinna tae' ku to ma'parenta, muinna tae' nangka na kapala Lembang sebagai kapala dusun inde te, tang kapala dusun na te mai tempon nene'ki. Sia Ne' Tandi, sia to matuangki sia Ne' Payung, ta'ra na kapala dusun na ia inde te tondok. Mengkarang ke mengedenni pengkarangan io lu rapu. Begitu juga dengan almarhum mbe'ku. Ta'ra na kapala dusun, tapi kulambi'namo biasa duka sia tau, biasa duka sia nakutanai tau sisidi' ke denni te pempato ia te mai. Iatu la kuparampo, kukua minta maaf kanni lako kita mintu' to ma'rapu, sia keluarga, te selama direncana te torro to matuangki buda tu kakurangan-kakurangan kipogaukan tu kami te misa' dusun inde. Layona pengkarangan, layona buangan kada, buda tu kakurangan kipogaukan te mai ambe' inde te tondok, to parengnge' inde te tondok, buda tu kakurangan tu kipogau'. Apa mintu'na to kikua pagarri'kan, anggenderi to tu kapalambirangki. Lebih daripada itu, mungkin ta'ki mampu laksanakan itu apa tu tainginkan. Lako kita mintu' warga dusun Katapi, Io mai aku kukua, kurre sumanga' tu pengkarangan, pa'tangngaran, tu nangka mipapayan lan te selama direncana te pengkarangan urunganni totemo, nalambi' attunna la dinii malen, pasule mana'pai lako inan kapelayoanna te torro kipotomatuanna. Kita te dusun Katapi. Saba' tangiara mane totemo. Kulambi-lambi sibitti'pa, la torro nene'tapa, la torro tomatuantapa, ianna den apa dipogau', buda bang ia tu tantanganna, buda bang ia io kondi'na kumua buda tantangan. Iate mai kita tae' kitau tang luput dio mai kamaliluan, katangpalambiran. Jadi, biasa kukua umba pe dikua lan tangngaranni. Na disanga melomo, na buda bang ia tu protes-protes ya lulian-lulian tidak bertanggung jawab. Apa la susi te? Aku te, biasa kupokadamo kukua, ianna secara pribadi apa la natiro to ia kaleku. Moi tae' kupokadai. Tae' bang apa la napesselei tau ia kaleku ke aku pribadi. Tang den apa kupogau'. Totemo secara katolinoan moi tae' apa ia kaleku. Moi samakan kumalotong, apa? Susimo ia to, dikua langki' te lingkungan Katapi. Jadi kukua, mudah-mudahan na lako te, iate kita dusun Katapi, apa la susi duka te, iate mai Katapi, tapamisa ri penaa. Tatiro te mai to dolota, kuade' duka ri te. Tatiro te mai nene' to dolota kumua, umba pi susi na to misa'ki. Na totemo, biasa kumanda umpokadai, kukua masiri'ki ke tondok dipokada, ianna pribadi luar biasa anu, biasa mai to ke dikua pribadi-pribadi masiri'. Tapi ianna Katapimo dipokada, mentu' kirasakanni. Mentu' kirasakan tu disanga siri'. Mipahangasiara ko disanga siri' tondok. Ia dikua siri' tondok ko, tang kussa'mo lambat tonanni lan. Jadi kukua, iate kita Katapi pa jujur bang mate kupokada, umba-umba nanai, pa biasa kapabararangi ke nakua to, ianna to Katapi mengkarangi susi to. Ianna to Katapi maruttak. Bahkan denmo lan penaangku tertanam kukua, denmo jalan-jalan kumua, apa tu kamu to Katapi, to maruttak komi. Dengan dasar apa mi ningkuakanni to maruttak to Katapi? Mengkarangokanni mikua pengkaranganna to Katapi. Mengkarangokanni mikua pengkaranganna to Katapi. Apa dasarna bang la mintuntukanni to Katapi? Ianna den dasarna, takombonganni, taokoranni kumua sipatu komi to Katapi la kipasusi to. Karena mawatang mettu passanammi dolo palempengki. Makanya te kita, kuhimbau te kita misa' dusun. Kumua iate mai pengkarangan, tiro-tiro dukari. Oh. Tiro dikarang melo lako, napa mi to mi ke dipasusi to kan pelaku kita, mudah-mudahan na iate kupokada tapahami. Yo, tapahami, dennopa na den tontong rapa' Te kita mintu' sola nasang, rapa' lan keluarga, rapa' lan lu tondok. Padamo to, den mani te kuparampo, tang sipatu olo la tangngata massola nasang kukua, maafkanna'. Padamo to, kurre sumanga'. Oke, mantap. La tatarima sola nasang mai komi ta pennolanni tu batang kaleta, tapetadanni pa'passakke, tapomatoto'i, komi ta tukku sangatu'ta massambayang. Kitole, o Puang Matua, ussa'bu madatu komi lan te kasipulungan. Kinii pada-pada sola nasang, kanassai tu pa'tunduan pa'kaboro'. Kadammi Puang tu mangka kirangi, la mipassakke lako mintu' taummi sia lako mintu' to masussa, to balu, pia biung, sia mintu' rapu tallangna te Ambe'. Na lan te kasipulungan Puang, tanda masana kumua rampo komi sisola te to ma'rapu, napasakkarangkan te la umpatunna batang kaleki. Apa marannukan kisorong tama di sekolahmi na kamu umpasakkekan sola nasang lan tarima. Miparokoi kamatotoran, misarapai tu la mendadi nasaki di to dan apa na mendadi kamatotoran lako batang kaleki. Kipake tontong matoto umpudi umpakala'bi budi sia ripakala'bi. O Puang katuoangki sitarru'na lan te allo iate, kisorong tama lisu pala'mi na kamu tontong umpoissan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang mati olo mala'bi. Amin. Iya, tolong siapin tarima itu. Langsung, mangka to langsung diangka' na lo'pa. Jaka, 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 komri pemubin te. rokko, alai dolo. Lanjut ke panganna. Woi, motor. Nah, den kabel rokko. Iya to motoro. Makanya ina kukua dolo pemimba pesumpa saba buda kabel inde to so tolorong. Iya to pesumpa. Maka doro-doro kia. Apakah? Oh. Muami, muami, pediku, pediku. Pediku, sirang. Setang yo. Tunggu to. Jernih, Kong. Woi, uran ne. Uran ne. Masaki peke. Masaki peke. Te, te. matua, lan duka batena, ina to matua. Iamo to na Ta massambayang. O Puang Matua, moi na kanauran, garampoi. Apakah na sakalangan kami parakan dari para na kita kemudian na Parayanna tu tangtang Puang kamatotoran. Mati-mati mantang marapi tu marapi dalam pemerintahan. Puang Matua itu tau kini ini. Langsung na ina tamu, yang buka batena ina tamu. Ina kapala yang sangat. Ini Melayu sampai sekarang pun dia itu kami pemerintah di dalam dia pun. Pemerintah. Ina kapala yang selaku yang itu surga. Dan mau, Pak. Jadi, terakhir kita pengaruh, lain kita pengaruh, kita kebetulan. Anak tontong dari kamarampasan, semua tanggung lona, dari ambati, tananan, siapa tuan, menerampak di tondok, merampak di tondok, marapi. Iamo te passambayangki Puang mati kalemi, kini sorong itu yang mati. Sanganna Puangki Puang Yesus, Puang Tuhan. Amin. Tolong, marokko tu, eh. Taria. Dai, pakanangka tu, tenang murkun. Angkami, angkami, angkami. Satu, dua, tiga. Alai tu manuk balu, run manuk balu. Salam lagi tangan tu pasti ba dah. Acala cela tampakna, cela tampakna. Angke dolo. Angke dolo, angke dolo. Ya. Satu, dua, tiga. Ya, ya. Oke. Tahan ni Dian, tahan ni, tahan ni Dian. Satu kali tiga. Malam buku giling. Satu, dua, tiga. Oh. Sekali, sekali, dipakai toh. Ada kali, kali. Satu, dua. Depan, eh. Tadi pakai sok-sok memang banget ya. Pakai sok ini.